qab thiab nyob zoo rau cov phooj cov ywg sawv daws na. Hnub no peb ho rov tuaj txhom ntses dua, saib na, ntses, ua niag daws ntses mas tuaj ua ntses yug dim. Cov hmab peb tug thiab na. Saib na, peb kuj coob coob na, peb rau leej nkaus. Hnub no peb tuaj ntes ntses mas lom zem tshaj li kwv tij. Lwm zaus yog muaj sij hawm ces nrog peb tuaj na. Nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces tej tus hoob laj npaij li no xwb los yeej muaj ntses na. Teb chaws no mas muaj ntses tiag tiag, yog tias lub caij tshav ntuj ces yus tawm tuaj ib leeg xwb los nws yeej pom ntses na, ntses tawm tuaj yawm pob zeb dub vog xwb na. Saib ntses, niag khub no mas lam nyob teb chaws hav dej tuaj xwb na, tiam sis mas niag tsis txawj daws ntses li, ntshai ntses chov na. Nws daws ntses mas daws nyob tiag tiag. Tus no mas hais ncaj ncaj tias daws mas tsis keej, tiam sis mas keej nqis thiab no, keej tua xwb na. Daws txuag txuag moos, tab sis cov no mas lawv noj, lawv tias noj paj yab no, nws tsis txhais no, nws tias noj paj yab, noj cov zoo nkauj xwb. Tid, tshuav peb tug tid na. Peb ces nyob teb chaws no, nyob peb teb chaws no ces cuab li no xwb na, tsis muaj qhov yuav nqis hav dej li na. Cov kwv tij uas nyob rau lub teb chaws Los Tsuas na, saib na, teb chaws Nyab Laj no mas noj ntses yooj yim tiag tiag. Peb nyob rau teb chaws Los Tsuas mas nqhis thiab, peb mus nyob nqis rau tej tus dej loj loj mas thiaj tau noj npaum ntawd mas twb tseem tsis tau noj thiab, tseem muaj kas pov lab pawj los yog pov txiv qaum rau mas thiaj tau noj thiab na. Teb chaws no mas cuab moos tab sis twb tsis hais tias yuav nqis hav dej na, nqa ya puag saum ib nrab ntug mus xwb los yeej mus txog ces ib pliag ces tso rau hauv ces txawb pob zeb xwb los yeej tau noj. Saib na, rov qab tso ib moos dua. Peb ces tso no ces txawb pob zeb li no xwb na. Tso moos rau hauv ces txawb pob zeb xwb, peb tsis yog hais tias yuav cab moos yuav cab hav dej mus yom. Peb nqa raws ob tug hoob npaij no ib co, nqa sab tid cov nqa sab tid no ces nqa mus ces tso ib ntus, nqa tso ib ntus xwb na. Ces txawb pob zeb li no xwb na. Saib na, seb lwm no yuav mag pes tsawg tug ntxiv os, los seb yuav tsis mag os. Tij laug nyob tim no ne, tab tom txawb. Cuab tej hoob laj npaij no xwb na, cuab ntses teb chaws Nyab Laj no. Tsis nqhis xwb na, nqhis ces tuaj ces yeej puav leej tau noj tag nrho na. Yus tsis laib loo thwm hnyav hnyav li na. Ua zoo li ua si tsawv xwb los yeej tau ntses noj na. Txawb pob zeb lawv ntses li no xwb na. Tam sim no lub hnub twb yuav luag poob qho lawm ne, twb yuav txog caij yuav tsaus ntuj lawm. Nyob rau nram no ces twb yuav txog caij tsaus ntuj lawm thiab, peb twb tuaj lig lig li, ntses twb tsis tshua tawm na, twb tsis tshua mag ntses. Yog tias tuaj thaum tav su tshav tshav kub ntawd mas ntses thiaj tawm coob thiaj li mag heev os. Ntses na, tus tij laug tsa seb puas mag os. Daig khaub thiab no, ntsaws daig khaub. Qhov yuav mag thiab tsis mag mas tsis paub li ne. Lig lig lawm ntshe tsam tsis mag xwb lauj. Ub, cas li no tsis mag li. Mag thiab tab sis ntshe tsis mag.